Assalamualaikum semuanya. Kali ini aku mau bikin tutorial tempelan kulkas angka 8 kayak gini. Kita langsung aja ya. Ini aku bikin dari apa sih namanya, kayak karton bekas gitu. Jadi bahan-bahan yang dibutuhin antara lain aku pakai kalender. Kertas kalender kayak gini kalendernya, terus aku gunting jadi angka 8 gini. Angka 8 gini. Kemudian bahan yang dibutuhkan lagi adalah pulpen, gunting, gunting ya. Kemudian magnet tempelan kulkasnya, aku pakai yang lembaran, tapi kalau yang mau pakai yang bentuk bulat itu juga bisa. Kemudian lem tembak, kemudian ada pita. Ini pitanya bebas ya, mau pakai pita satin atau ribbon atau apapun lah namanya. Untuk warna bebas, terserah warna apapun yang kita mau. Kemudian juga ada pernak-pernik lainnya buat penunjangnya aja ya. Ada macam-macam aku pitanya. Kemudian aku pakai ini pernak-pernik lainnya. Gini. Kemudian aku pakai ini, ada bunga artifisial. Di bunganya juga bebas ya, sesuai motif apa yang mau kita pakai bunganya. Oke, kita mulai aja ya tutornya. Oke guys, jadi angka pertama adalah karton yang berbentuk angka 8 yang udah kita gunting tadi. Kemudian kali ini aku pakai pitanya yang warna silver gini. Jadi langkah pertama adalah kita lilit si karton angka 8 ini pakai pita ini. Dililit ya, dililit terus gini. Ini terus semuanya kita lilit pakai lem tembak. Oke. Ini diterusin. Serapi mungkin ya.
Oke, sekarang udah lihat semua angka 8-nya. Jadinya kayak gini ya. Kemudian kita lanjutin untuk pemasangan artifisialnya, sama nambahin ribbon-ribbon ini, pita-pita ini ya. Kemudian aku kasih pernak-pernik gini. Udah kayak gini, kita pasang beberapa bunga. Kita potong beberapa bunga yang kita butuhin. Bunganya lagi-lagi bebas ya. Aku mau coba pakai ini.